Bili nga po, dalawang iPhone. Dalawang iPhone, be. Sige. Ito, be, oh. Dalawa yan. Magkano yan, be? Oh. Magkano pa yan? Buksan ko pa. Ito pa, oh. Lobat siya, lobat. Bibili ka ba, be? Opo, te. Yung ano po, yung black. Thank you po. Black, be. Ito, yan. iPhone yan, be, ah. Tingnan mo. iPhone. So, yan. Oh. Ayan na. Magkano po? 560 lang, be. Mura lang, ba? Halate, mura yan. Mura. Mumurahin kita. Mura. 500. 300. 350, be. Sige, ya. Sige. Sige. Bilhin ko na. Bibilin mo rin pala eh. Oh. Thank you po. Ito po bayad.